Ya, udah kelihatan belum? Kelihatan kah? Udah. Oke. Udah. Ya, kayak biasa kita bakal apa review-review lagi, review bab sebelumnya. Mungkin kemarin ada yang belum join buat di bab sebelumnya karena kita latihannya masih di bab 7, tapi nanti kita bahas gramatik bab 8 juga karena ngejer. Ya, oke. Kita ulang. Indirective phrasal atau kalimat tanya tak langsung. Biasanya digunakan yang pertama untuk meneruskan pertanyaan. Ya, misalnya ada orang ke satu, kedua, dan ketiga. Orang ketiganya ingin bertanya. Nah, orang ke satu meneruskan kepada orang kedua. Itu yang kegunaan dari indirective Fragesatse atau kalimat tanya tak langsung. Yang kedua adalah Höflichkeit atau untuk lebih sopan, untuk kesopanan. Ya, kayak contoh di situ, Könnten Sie mir sagen, warum der Zug steht? Ya, bisakah Anda katakan kepada saya kenapa sebentar. Kenapa keretanya berhenti? Saya itu kan tidak mati. Itu untuk yang indirective Fragesatz. Indirective Fragesatz ada dua bentuk. Di situ bisa kalian lihat ada W-Frage sama ya nine Frage hit up. Jadi kalau misalnya dia W-Frage, ya bentuknya tinggal kalian bisa lihat di situ. Misalnya contoh biasanya indirective Fragesatz ada verban-verbannya sendiri. Ada pertama frag biasanya, bisa juga ya paling sering sih fraksi karena kan indirective fragesatz ya, kalimat tanya tak langsung. Fragen artinya bertanya. Berarti bentuknya sebenarnya mirip-mirip sama nggak mirip, sama kayak Nebensatz atau anak kalimat ya. Setelah koma dari Hauptsatz dulu atau induk kalimat, koma setelah itu masuk ke kalimat tanyanya. Ya, pertama kalau misalnya Frage berarti pakai ya kalau nggak warung, where, was, wo, wohin gitu. Ya, kalau misalnya yang lain Frage dia pakainya ob. Gimana cara bedainnya? Ya, kalau misalnya kalimat tanyanya tidak dalam bentuk kalimat tanya tak langsung, tapi dalam kalimat langsung dia diawali sama Frage, ya berarti dia pakai Frage. Tapi kalau dia diawali oleh verben, di kalimat tanya langsungnya, maka di kalimat tanya tak langsungnya digunakan ob. Ya, bisa dilihat Simon fragt, ob man für den E-Scooter einen Führerschein braucht. Ya, brauchen ya dari brauch kan itu verb. Kalimat tanya langsungnya braucht man für den E-Scooter einen Führerschein. Kalau dia tak langsung maka kita butuh ob setelah koma. Kayak gitu. Untuk yang Ortsangaben preposisi atau ya preposisi keterangan lokasi, di sini ada an vorbei plus datif, Deutsch plus akusatif, bis zu datif sama gegenüber von plus datif. Ya, kalau an vorbei itu artinya melewati. Beda sama Deutsch, Deutsch itu melintasi. Ya kalau misalnya dia melewati, misalnya ada satu lokasi aja yang dilewati. Misalnya contoh di situ Sie geht am Kaufhaus vorbei. Dia pergi melewati Kaufhaus atau Kaufhaus itu tempat belanja lah, rumah belanja ya. Kayak bisa juga disebut minimarket, Kaufhaus. Kalau Deutsch atau melintasi, dia biasanya melintasi suatu jalan dan panjang. Misalnya dan get the Deutsch dan Park dan dia pergi melewati kemudian dia pergi melewati taman gitu. Kalau bis zu itu sampai dengan ya geh bis zum Kaufhaus dan links pergi sampai minimarket lalu kemudian ke kiri gitu. Kalau gegenüber von itu di seberang. Das Haus is gegenüber von Park. Rumah itu di seberang dari taman. Kayak gitu. Itu untuk reviewnya. Kita masuk latihan dulu aja, baru nanti ke bab 8. Oke, latihan dulu. Oke, kita mulai dari yang B. Was pass ordnen Sie zu und schreiben Sie je einen Beispielsatz. Oke, Beispielsatznya kita lewatin aja.
kalian cocokin verben yang cocok mana. Kayak contoh di situ nomor satu, eine Fahrkarte auf. Bangkit. Turun. Ayo, ada yang mau coba jawab buat nomor dua? Halo? Gehen. Sufus gehen. Yap, Sufus gehen. Kita taruh dulu. C. C. Oke, terus den Anschluss. Coret dulu. Ya, ada yang mau jawab nomor tiga? Sorry, kita cari aja orang deh. Siapa ya? Naomi mau jawab nomor tiga nggak, Naomi? Sped common. Hah? Artinya ansus apa kok? Apa kak? Anschluss itu sebentar, lupa. Nehmen. Kalau nggak salah kayak Anschluss. Sebentar. Dan Anschluss. Kayak bisa keputusan sih Anschluss itu. Nemen. Oke, kita taruh dulu ya. Nanti kita Apa? koreksi bareng-bareng. Di sini name-nya B. Oke. Lanjut yang lain, Sandra mau coba jawab? Connection. Oh ya sama aja. Yuk, yang lain. Fahrrad Fahren kan biasanya ya. Yap. Coba kita ini taruh aja dulu. Das Fahrrad. Gak ada tapi. Oke. Kalau gitu, mau di ini dulu. Lewatin aja. Lewatin nomor 5. The Sped Common. Ya, Suspect Common. Datangnya telat ya kan. Nomor 6. A. Install yang terjebak Stehen. macet. Berarti ini sabar. Coba kita lihat. A, B, C, D. D-nya U. D-nya U. Kalian kalau mau di ini F. Loh kok? apa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A, B, C, D, E, F. Yap. Ini latihan sabar. 3B. Berapa? Das Fahrrad Verpassen. Oke. Berarti kebalik di oke, 2C, 3F. Berarti 3 sama 4 ketukar. Awas. F dan Anschluss Verpassen sama das Fahrrad nehmen di B. Oke, good. Lanjut. Ini kalian salah. Nah, yang nomor 4A ini kalian masukin kalimat tanya yang kata tanya yang cocok. Kira-kira sama jawabannya apa? Kan udah ada jawabannya, kalian tinggal masukin aja kata tanyanya. Yang siapa ya? Naomi mau coba, Naomi? Yang nomor 1. Yang lain dulu kak. Oke. Siapa lagi kah? Ella D. Ella mau coba? Nggak ada. Itu jawabannya di atas ya, Kak? Enggak, jawabannya ini kata tanya yang cocok sama jawabannya. Misalnya di sini pung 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 fährt der Zug. Kan di sini udah jawabannya. Nach Prag, unser Zug nach Wien fährt auf Gleis 5. Oke. Oh, nice. Kira-kira kalimat tanya, kata tanya yang cocoknya apa? Apakah Wohin, atau was? wohin, Wohin Yap. kayaknya. Kita Wohin. taruh dulu wohin. Oh Baru ya di mana ya? kita jawab yang lain. Nomor 2. One. Ya, oke. Tapi itu kan dia
One. Nah, nomor 3. Dawet itu apa ya, Kak? Day, Apa? da, dayar. Bilangan. Bilang. Bilangan. Oke, bilangan. Bilangan. Yap. Tower kelas berlangsung. Oke. Nomor 4. Wo. When. Wo. Ya, oke. Sandra. Dan nomor 5 terakhir. Is das Vi. Iya. Oh, Vi. Vi ist das. Oke, nomor 1. Ya benar, wohin der fährt der Zug, kemana kereta itu pergi. Yang kedua, wann fährt der Zug ab, kapan pergi itu, kapan kereta itu berangkat, ya, Abfahrt. Wie lange dauert artinya berapa lama perjalanan ini akan berlangsung. Yep. Wo, ya di mana orang bisa membeli minuman, Getränke, minuman. Terus wie ist das Wetter itu udah ya bisa dibilang frase ya udah jadi. Pasti kalau nanya cuaca kita pakainya wie ist das Wetter. Oke, good. Dann machen wir weiter. Oke, 5A. Nah, di sini kalian terserah mau ngomong atau di chat, ditulis. Kalian harus nguruti di sini. Kan tadi bentuk dari indirect Fragesatz kan kalian udah tahu kan, udah aku jelasin mirip-mirip kayak Nebensatz yang mana berarti verben ada di akhir dari anak kalimat. Nah, di sini kalian tinggal nyusun aja, udah ada di sini wo kaufen man kan verkarten. Kalian susun dia menjadi anak kalimat. Bentuknya kayak gimana? Terserah kalian mau ngomong atau kalian tulis di chat. Yap. Ditulis atau gimana sih, Kak? Kalian mau ngomong boleh, mau ditulis di chat juga boleh. Boleh. Ya. Ya, mungkin ada Perhatian berikutnya, Roxy. ada yang mau coba siapa lagi? Kezia mungkin Kezia Julia mau coba nomor 1. Wo kan man karten kaufen kak. Itu maaf tadi saya baru aja jawab yang sebelumnya. Ya Soalnya udah. ngetiknya susah. Oh ya. Mau coba yang ini? Yang 5A, Kezia? Boleh coba, Kak? Oke, ada boleh, boleh. Konnten Sie mir sagen, wo man Fahrkarten kaufen kann? Man, Fahrkarten? ya, Karten kaufen kan. Oke, good. Kita lanjut dulu, baru nanti kita koreksi. Oke, nomor 2, Kezia mau coba atau mau yang lain? Saya boleh, Kak. Oke, Ade dulu. Nanti Kezia nomor 3. One. Ya, boleh Ade. Ya, Wander aus Hamburg angekommen. man der Zug Munchen. Wir. Lesko. an Halo? Saya nomor 3 ya? Ya, nomor 3. Oke. Darf ich Sie fragen, wie lange wir nach München fahren? Oke. Bilangan Wie lange wir nach München fahren?
Siapa lagi yang bisa ditanya? Nana mau coba? 4, Kak. Ya masih nomor 3 ya. Halo? Iya, nomor 4, nomor 4. Oh, nomor 4. Halo? Nomor 4. Ya, oke. Ya. We feel Ya. kosten eine Fahrkarte nach Köln. Wie viel kosten eine Fahrkarte nach Köln? Oke. Nomor 5, coba apa lagi? Ella mau coba, tapi ditulis aja nggak Ella? Halo? Nggak ada. Boleh. Oke, Ella boleh ditulis aja. Oke, sambil nunggu Ella, nomor 5 kita langsung jawab nomor 5 aja sambil tadi Ella nomor 5. Berarti nomor 6. Nomor 6 siapa? We feel eine. Farah Fadila mau coba? Keras sekali aku dibuat jadi. Farah Fadila atau Najwa mau coba? Mau, Kak. Baca aja, Kak. Oke. We feel constant. Enggak, yang nomor I- nomor 6. Iya. We feel Iya. constant. Yep. Eine Reservation. Kosten eine Platzreservierung. Oke. Platzreservierung. Oke, kita tinggal nunggu si Ella. Dihempaskan dalam kenapa? Oke, sekalian lagi. Oke. Sekalian kita lihat yang atas ya sambil nunggu Ella. Kan tadi aku udah bilang bentuknya mirip sama Nebensatz. Kita bahas lagi Nebensatz. Apa itu Nebensatz? Nebensatz itu adalah induk kalimat, ada anak kalimat biasanya selalu ditemani oleh kalimat dari anak kalimat atau Nebensatz. Itu pasti diawali, enggak juga sih, sebenarnya bebas, mau Nebensatz dulu, terus Hauptsatz, ya, anak kalimat dulu, baru induk kalimat, atau induk kalimat dulu, baru anak kalimat. Itu bebas sebenarnya, tapi untuk yang indirekte Fragesätze, pasti diawali oleh Hauptsatz atau induk kalimat. Kan ada banyak Nebensatz ya, anak kalimat, seperti contoh di A2 kita udah belajar das, when, sama while. Tiga. Dan 3 Nebensatz ini punya makna 4 Nebensatz. Ya, bentuknya berarti kan di sini HS, Hauptsatz, koma, selalu dipisah oleh koma antara induk kalimat dan juga anak kalimat. Lalu NS. Bentuk NS itu biasanya pertamanya subjek, plus habis itu objek, plus keterangan, ya, keterangan atau Angabe, ya, Angabe, plus di akhir Verben. Bentuk dari Nebensatz selalu diakhiri oleh Verben. Sorry. Yep. Kayak contoh di sini yang tadi Ivan jawab nomor 1, wo man verkarten kaufen kan. Karena di sini modal Verben. Dalam Nebensatz, Verben yang ditaruh di akhir itu adalah Verben yang kalau dia di kalimat Aussagesatz biasa, dia ada di posisi kedua. Kan ini bentuk asli dari kalimat yang ini, kan man, kan, kaufen. Tapi kalau dia dirubah jadi Nebensatz, maka kan-nya akan pindah ke sini. Nah, untuk yang nomor 1 udah benar. Nomor 2, verbennya juga di belakang berarti sudah benar. Ya, ini cuman dia nggak ada objeknya, langsung keterangan, dia udah di belakang.
Nah, yang nomor 4 di sini bisa kalian lihat kosten. Kosten adalah verben dan nomor 6 juga di sini kosten. Berarti strukturnya masih salah. Berarti tinggal dibenerin. Kita taruh aja kostennya di paling belakang. Dan di sini costed. Berarti kosten. Kosten atau enggak sebenarnya costed. Karena kan singular. Nah, yang ini juga sama. Wie viel eine Platzreservierung kosten? Ini kosten juga. Nah, itu untuk bentuk indirekte Fragesatz. Wo ich einen Kaffee kaufen kann. Betul. Einen Kaffee kaufen kann. Yap. Ya, gitu guys. Untuk yang indirekte Fragesatz. Mana ada ini? Sabar. Oke. Hapus. Kalau mau DSS, boleh DSS. Tapi masih ada kesalahan tulis. Sabar. Nah, oke. Kalau mau DSS, boleh DSS dulu. 1, 2, 3. Nah, Kak boleh tanya? Jadi gue mau tanya. boleh? Halo? Siapa Itu dulu Kak? verben yang di akhir. Halo? Ya. Verben yang di akhir itu verbennya bukannya dikonjugasikan juga ya ke subjeknya. Ya bilang nggak dulu. Mana Ya. ada? Biasanya Aku belum- dikonjugasikan juga ini, cuman können Sie mir sagen, cuman karena di si, oh ya, oh ya benar-benar, sorry. Berarti ini bukan uncommon, ini Uncommon. Uncommon, Jerman. ini posted. posted, Bilang progress. juga posted. Oke, good. Thank you. Sorry, nggak lihat tadi. Kak boleh nanya? Ya. Itu kalau kalimat tanya itu kan ada kata kerja dua, yang satu modal verben, yang satu kata kerja biasa. Itu yang didahuluin modal verbennya atau kata kerja biasanya Kak? Yang kalimat tanya ini. Oke. Yang kayak tadi. Ya, oke. Oke, pertanyaannya kalau misalnya ada modal verben dan juga verben biasa, maka verben mana yang diduluin kan? Oke, jadi dalam bahasa Jerman ada dua kalimat, ada dua ciri kalimat dengan infinitif. Ya, pertama itu infinitif mit zu, nanti kalian belajar di B1, sama infinitif ohne zu. Bedanya apa? Infinitif on biasanya udah diikutin, oh ada modal verben, terus ada lassen, terus ada werden sebagai futur eins. Biasanya kita menggunakan infinitif tanpa zu. Jadi kalau kalian ingin menggunakan modal verben, maka modal verben selalu ada di posisi kedua. Ya, misalnya subjek, terus di sini modal verben MV, ya, bahasa objek, setelah itu angaben atau keterangan, baru di akhir verben dalam bentuk infinitif. Itu kalau yang kalimat tanya ya Kak? Enggak, dalam semua bentuk kalimat yang menggunakan modal verben. Termasuk kalimat tanya? Termasuk kalimat tanya juga. Aussagesetz dan kalimat tanya yang menggunakan modal verben, kalau misalnya dia punya dua verben, ya modal verben dan juga verben biasa, maka verben biasanya ditulis dalam bentuk infinitif. Sedangkan yang dikonjugasikan adalah modal verbennya. Seperti itu. Misalnya contoh kalimat ada tadi di sini, können Sie mir sagen. Yap. Di sini kunnen di depannya, sorry, ini dia. Ini kunnen di depan, lalu sagen di belakang dalam bentuk infinitif. Ya, dalam bentuk infinitif.
yang dikonjugasikan hanya kunennya. Di sini bisa kalian lihat Z ya, ini karena Z aja. Jadi apa? Kalau Z kan dia nggak terkonjugasi, maksudnya sama kayak infinitif bentuknya. Nah, bisa dilihat yang di sini yang ih. Di sini darf ih fragen. Fragennya dalam bentuk infinitif. Darf itu dari kata durven. Modal verben juga. Durven artinya biasanya durven dipakai untuk meminta Erlaubnis atau izin. Bisa kah? Nggak bisa kabut Jerman. Oke. Jadi seperti itu untuk yang modal verbennya. Paham kah atau kurang Berarti paham? kan itu model verben juga ya, Kak? Kan. Apa? Kan. Kan iya modal verben itu ada ada kunan, ada sollen, ada musen, ada durven. Terus aku tulis aja deh biar gampang. Yang seperti pertanyaan tadi loh, Kak. Yang apa itu kan yang di bawahnya itu lah, ini yang kan yang nomor 5. Iya, kenapa? Kaufen kan Iya, kaufen. verben biasa, kan verben modal. Jadi yang diduluin kalau di kalimat tanya itu yang biasa dulu ya Kak, kayak ini kaufen kan gitu ya. Oh enggak, ini karena bentuknya kalimat tanya tak langsung atau indirective phrases. Kalau dia bentuknya kalimat tanya langsung, kalau kamu bisa tulis saja misalnya di sini langsung wo kan einen Kaffee kaufen. Itu untuk yang kalimat tanya langsungnya. Kalau yang tak langsung, kan aku udah bilang bentuknya kayak Nebensatz atau anak kalimat, maka kannya ditaruh di paling belakang. Oh ya paham Kak, makasih Dangke. Oke. Nah, kita lanjut ke yang 6A. Nah, di yang 6A ini, was fragen die Leute, apa yang ditanyakan oleh orang-orang? Ergänzen Sie die indirekten Fragen. Jadi kalian masukin, di sini udah ada ya. Nih, ini udah ada di sini. Kalian tinggal masukin aja yang cocok sama pertanyaannya, sama jawabannya. Misalnya nomor 1, contoh, ada yang mau bisa jawab. Ivan mau coba jawab nggak, Ivan, yang nomor 1? Atau Menyetir. Ada yang mau coba jawab mungkin? Saya boleh lain? Kak. Hah? Yuvia mau coba jawab mungkin atau Ivan? Saya goblok. 1 boleh Kak. Boleh. Kosong berarti. Naomi mau coba jawab, Naomi? Yang mana tadi Kak? Tadi nggak ngikut. Nomor satu. Contohnya kayak gini, Kak. Dicocokin ininya pertanyaannya. Kak, aku mau coba jawab boleh? Yang lain aja dulu Kak. Nggak ngikutin Kak. Kasih ya Kak. Halo. Yuk. Yang Where was the unwanted? Apa? Siapa yang mau jawab ini? Saya boleh Kak. Siapa sih? Tadi khas bukan? Iya Kak. Tinggal cocokin aja kan ya? Yang nomor 1 yang Weißt du, braucht man für Scooter einen Führerschein? Yap, dalam bentuk indirective Fragesätze-nya gimana? Dalam bentuk kalimat tanya tak langsungnya. Halo? Halo. Ya, Meriana Situmorang, coba angkat tangan. Okay, danke. Weißt du, man für Scooter einen Führerschein braucht? Dalam bentuk, oke, gimana tadi? Iya. Gimana? Iya. Ini ya, kan belakang kan? Ya, tapi dalam bentuk indirective Fragesätze. Gimana?
Pakai kata bantu ini enggak ya? Apa? Wah, oke. Nggak, ini ada jawabannya. Weißt du, man, für Scooter einen Führerschein braucht? Ya, Opman. Oh, pakai Obman. Oke. Obman für Für Scooter einen Führerschein braucht? Oke, skuter ya. Oke, oke. Paham, paham, paham. Berarti yang ini ya, einen Führer. Ich möchte gern wissen. Nomor 2 tadi Ella angkat tangan. Ella mau jawab? Ella? Hilang lagi. Oke, Edi. Edi Setio coba. Kak Edi coba. Ini ada Ella nih. Nggak jadi. Oke. Coba. Kak Edi bisa. Yang nomor Bisa 2. Kak. Ya, di sini berisik soalnya ini. Oke, oke, oke. Ya, saya bisa. Bisa. Oke, oke. Ja, ich möchte gern wissen, ob Kinder mit E-Scootern fahren dürfen. Oke, ob Kinder mit E-Scootern fahren dürfen. Scootern fahren dürfen. Oke, lanjut. Thank you. Danke, Edi. Yang Ja, lanjut. bitteschön. Oke, danke schön. Nah, nih ya. Lo yang boleh, yang A2 beneran boleh angkat tangan nggak? Sebelumnya. Biar Aku boleh jawab lagi nggak? boleh, boleh. Jadi kan ini kan dia nggak ada tanda tanyanya. Jadi mungkin dia lebih ke ini ya, lebih ke permohonan. Kalau aku ngelihatnya karena yang keduanya nine. Du siehst auf der Flexi App, wo das nächste freie Autostat und das nimmst du dann. Jadi yang A-nya itu yang awalnya itu mich interessiert, terus habis itu koma, wie das Flexi App funktioniert gitu. Itu kalau bener ya, tapi kalau ada yang mau koreksi nggak apa-apa, koreksi aja. Jawabannya dari sini. Udah ada Oh, di atas. bukan ngisi sendiri ya? Oh, maaf. Bukan. Berarti yang itu yang Gift S by Yap. Flexi auf Motorräder. Oke, jadi tulisannya Bukan Motorräder, sorry, salah yang bawahnya nih. Oke. Yang hold man die Autos an einem bestimmten Ort ab itu. Apa di Autos Di Autos an einem bestimmten Oke. Ort ab. Einem bestimmten Ort ab. Oke, lanjut. Berarti nomor 4 sisanya yang IPS. Tapi ada yang mau coba Putra nomor 4. Lah, hilang lagi. Nomor 4 ya. Ya. Aku coba ya. Kannst du mir sagen? Yap, boleh. Ob by Flexi aus Motorräder. Ya, apa? Ob by Ya, ob by Flexi auf Motorräder. Flexi auf Motorräder. Es Oke. gibt. Oh ya, GIP ya. Es gibt. Good. Oke, ini kalian udah coba jawab beberapa tadi. Ada pokoknya ada Edi, terus ada Kezia juga, ada Has, ya. Also eigentlich ja diese Antwort ist nicht 100% richtig. Also gibt es auch noch einen Falsch. Wie zum Beispiel in Nummer 3 genau und Nummer 4. Also in Nummer 1 und 2 sind alle richtig. Und wo das falsch steht, ja, also in Nummer 3
Ya, di nomor 3, kesalahannya itu adalah tidak menggunakan op. Ya, mungkin tadi kurang apa? Mungkin kurang paham. Kalau misalnya kurang paham, boleh tanya. Op, ya, setelah itu verben ditaruh di akhir. Karena di sini verbennya dalam bentuk trennbare verben atau verben terpisah, maka kalau dia dalam bentuk anak kalimat, verben yang trennbare akan ditulis di akhir dan digabung. Jadi nggak dipisah lagi, jadi dia digabung. Berarti di sini jadi mich interessiert ob man die Auto aus einem bestimmten Ort abholt. Ya, dan sabar, nanti kita ini lagi. Yang ini, ob by flexi auf Motorräder es gibt. Sebenarnya udah benar, kecuali S-nya aja. S-nya tetap di belakang, tetap di depan ob, atau di belakang ob. Ya. Karena es gibt itu bukan satu kata, tapi dia merupakan satu frase. Kita bisa bilangnya frase, ya. Atau kalau di materi, itu adalah S sebagai objek dan juga sebagai subjek obligatoris. Ya, jadi itu udah jadi satu S GIP. Tapi dalam penulisan di anak kalimat S tetap di depan sebagai subjeknya. Yap. Autos. Oke, me interessiert of man di auto kunnen. Oke, good. Itu untuk yang nomor 6. Kalau mau di SS, boleh di SS? Oke, 1, 2, 3. Oke, good. Ini 6, kita ke 7 dulu. Oke, wählen Sie. Ergänzen Sie das Gesprach die Wörter unten. Oh, oke. Ini di sini ada ininya ya, sebenarnya, tapi kebalik. Tapi nggak apa-apa, kita coba ini aja. Aku balikin, berarti di sini ada bilange, terus ada op tadi, terus ada wie sama wie sama satu lagi op juga. Opnya ada 2 berarti ya. Oke. Caranya gimana? Pertama kalian baca dulu kalimatnya ya. Di situ kayak contoh yang pertama, Fetch du am Wochenende mit nach Bonn. Ya, dia bilang Fetch du am Wochenende mit nach Bonn. Kamu ikut jalan ke Bonn atau ya berkendara travel ke Bonn lah gitu ya, pergi ke Bonn. Terus nomor 2 dia bilang ich weiß noch nicht ya ich Zeit habe. Habt ihr schon entschieden? Ya, jadi kalian isi yang kosong-kosongnya sesuai dengan apa di situ? Kalimat apa kata yang udah ada di bawah yang ini, yang wie lange, ob, wie viel sama ob. Ya. Kalian tinggal cari bentuknya aja, ciri-cirinya aja. Biasanya ketahuan. Kalau di indirect Fragesatz, ya. Kalau misalnya dia pakai ya nein Frage, gunainnya apa? Kalau dia pakai W-Frage, pakainya apa? Gitu. Ya, gimana? Ada Nomor satu. Ya. Ich weiß noch nicht, ob ich Zeit habe. Ja, ich weiß noch nicht, ob ich Zeit habe. Okay, dann machen wir weiter. Nummer 2. Wer möchte eigentlich diese Aufgabe lösen? Nummer 2. Ja. Habt ihr schon entschieden, ob ihr mit dem Auto oder mit dem Zug fahrt? Okay, ob ihr. Nah, okay. Dann machen wir weiter. Also Nummer 3, Mariana. Und hast du schon recherchiert, wie lange die Fahrt nach Bonn dauert? Ja, wie lange die Fahrt nach Bonn dauert. Und dann Nummer 4. Also wer macht dann eigentlich Nummer 4? Und mit ihr, wo ihr schlafen wollt. Wo? Okay, wow. Na gut. Okay, dann weiter. Nummer 5. Putra, wieder. We will. Wie viel? Okay. Yep. Dann gut. Ja, das ist alle richtig. Ja, das sind alles richtig. Oke, boleh yang mau SS boleh di SS. Udah. Nein, was noch? Keiner? Okay.
Yap, boleh di SS yang mau SS 1, 2, 3. Nah, good. Oke, sekarang kita masuk ke Wegbeschreibung atau Coba, Bang, sorry Bang. Yang tadi nomor 4 tuh kan Sagen itu bukannya was ya, lebih cocok ya dibanding op. Yang mana? Yang paling atas tadi, yang pertama tadi, yang nomor 4. Ini. Nah, bukan was, lebih cocok was ya? Was? Enggak dong. Di sini nggak ada kalimat itunya. Oh, nggak ada ya? Oke, oke. Oke. Lanjut. Oke, nomor 8A. Tentang Wegbeschreibungen. Berarti di sini kita pakai apa namanya? Preposisi Ortsangabe atau preposisi keterangan lokasi. Nah, di sini kalian bisa lihat udah ada misalnya apakah ini dia in, an, neben, hinter, auf. Ini kalian udah belajar sebelumnya di A1 sama tentang Wechsel Preposition atau preposisi yang berubah-ubah sesuai dengan kasusnya. Bisa datif ataupun akusatif. Ya, oke, yang nomor 1. Kira-kira apa? Pung der Kreuzung gehen Sie nach Rechts. Kalau misalnya der Kreuzung kan aslinya dari die Kreuzung. Ya, berarti di sini apakah dia pakai in, an, neben, hinter, atau auf? Atau aus mungkin. Ayo, we müssen eigentlich diese Aufgabe lösen. Share screen-nya yang mana ya? Share screen yang mana ya? Gimana? An. Oke. An. Dan Nummer 2 machen wir gleich weiter. Ja, wenn Sie dem Kaufhaus kommen, müssen Sie nach links gehen. Aus. Nomor 3 aus. Nomor 2 ya? Oh, sorry. Nomor 2 loh, nomor 2. Oh, ya ampun, ternyata atas bawah. Ja, sorry. Okay. Dem Café ist eine Bäckerei. Gehen Sie dort rechts. Neben. Samping. Okay. Neben. Oke. Dan tadi siapa yang jawab yang aus? Aus. Aku. Oke. Aus. Oke, nomor 4. In der Wilhelmstraße ist ein Supermarkt. Hinter. Hinter? Oke, hinter. Oke, nomor 5. Dem Rathausplatz ist ein kleines Café. Yep. Hinter. Hinter. Yep. Nomor 6. Dem Supermarkt. Auf. Nein. Apa? Hinter. Oke, hinter. Nah, good. Oke, nomor 4 dan 5 aja yang kurang. Di sini nomor 4 dan 5 adalah 4 itu in, ya, in der, di jalan Wilhelm ada supermarket. Oke, terus yang ini auf, der Trauthaus. Good. Ada yang mau SS, boleh SS 1, 2, 3. Nah, oke, yang B tadi yang kayak kita udah belajar sebelumnya di buku kurs ya. Apakah dia an vorbei, bis zur, Deutsch atau gegenüber vom? Von itu dari von dem, ya, singkatan aja. Von yang bisa lihat di sini singkatannya, in datif, nggak ada deh yang ini. Oke, pokoknya nanti dijelasin aja. Oke, nomor B. Nomor 1 ada yang mau jawab? Siapa? Saya Herr. Oke, boleh. Der Bank vorbei. Yap. Oke, an der Bank vorbei. Oke, nomor 2, geh dan bis zur. Yap, bis zur. Na gut, und dann Nummer 3, yap, geh. Durch. Durch den Park. Durch, ja, egal.
Dan nomor 4 terakhir gegenüber ya. Gegenüber. Gegenüber. Nah, good. Oke, yang SS boleh di SS. Sebelum kayaknya ini latihan. Nggak pakai form ya, Her? Oh ya, form, sorry. Gegenüber. Sebentar. Gegenüber itu udah termasuk preposisi sebenarnya. Oh gitu. Ya, tanpa form juga bisa sebenarnya. Her mau tanya. Ya. Apakah form itu bakal berubah regarding to the noun, kayak contohnya kan supermarket, berarti kan dia memang maskulin ya. Kalau misalnya feminin gitu, apakah berubah nggak ya formnya? Enggak. Beberapa emang ada singkatan. Kayak misalnya contoh ada im atau indem, terus ada form, Kenapa nggak punya dem, orang ini? Kenapa nggak punya ada orang ini? baim, by them, sorry, by them, ada ins ya, indas, ans, andas, aufdas, sebenarnya bisa disingkat aufdas juga. Nah, ini yang biasanya dipakai di schreiben ya, yang apa bisa kita bilang formalnya, bentuk formalnya begini. Cuman kalau misalnya di apa ya, in der gesprochene Sprache atau bahasa lisan biasanya ada singkatan-singkatan tambahan seperti aufem atau aufdem ya dan lain-lain. Tapi untuk yang biasanya sorry, zu bisa juga zu di sini ada zu ya, zoom atau zudem dan juga zur, der. Nah, ini yang disingkat-singkat. Selebihnya kalau misalnya von der disingkat itu nggak bisa. Bukan for, karena for itu udah beda lagi artinya. Bisa di depan, kalau keterangan waktu itu di belakang, yang telah berlalu, tergantung apa preposisinya menerangkan tentang apa, apakah waktu ya atau dia lokale Angabe. Seit either dia entweder Zeitangabe oder lokale Angabe untuk yang for. Nah, ini singkatan-singkatan atau Abkürzung dalam preposisi yang biasa dipakai. Selebihnya mungkin ada ya ada aufem dan ada beberapa lagi aku lupa. Tapi ini cuma dipakai dalam bahasa lisan. Jadi kalau kalian ngomong boleh pakai, tapi kalau dalam menulis schreiben kalian nggak boleh pakai, kecuali yang ada di sini. Ini boleh. Ich gehe kurz auf die Toilette. Oke. Has, ada pertanyaan kah? Iya, mau nanya Kak, yang preposition ini sebenarnya gimana ya Kak? Aku sering ngeliat kayak setiap orang nyebutnya beda-beda nih. Contohnya kayak aku dari kursus kayak preposisi an, auf, in itu tuh bisa dipakai dua kasus, akusatif, datif. Terus aku juga nonton YouTube semua preposisi kecuali zu itu pakai akusatif, kecuali zu itu baru datif kayak gitu Kak. Jadi bingung gitu loh nentuinnya yang bener tuh kayak gimana. Oke. Jadi gini, preposisi itu dibagi jadi 4 ya. Ada preposisi mit genatif, preposisi mit datif, preposisi mit akusatif, sama Wechsel preposisi. Kalau Wechsel preposisi mit genatif ya pasti preposisi yang diikutin kasus genatif. Kalau datif berarti diikutin kasus datif, kalau akusatif diikutin kasus akusatif. Tapi ada yang namanya Wechsel preposition atau preposisi yang berubah-ubah. Nah, berubah-ubahnya bisa dilihat dari apa? Pertama, dari verbennya. Kalau misalnya verben yang menunjukkan perpindahan dari titik A ke titik B, biasanya digunakan kasus akusatif. Jadi gini, Wechsel preposisi itu ada banyak, termasuk tadi ada in, an, über, hinter, for, zwischen, terus auf termasuk neben, terus apa lagi? Pokoknya ada ini dan ada beberapa lagi, aku lupa, nggak ingat semuanya. Ini adalah verben-verben yang diikutin Wechsel preposisi. Jadi dia bisa diikutin kasus datif ataupun diikutin kasus akusatif. Ya, unter juga masuk. Unter juga masuk. Ya.
ini diikutin bisa dilihat pertama kalau misalnya dia diikutin ke akusatif berarti dia ada perpindahan dari verbennya berarti dari kata kerjanya ada perpindahan dari titik A ke titik B. Contoh itu adalah stellen. Biasanya stellen diikutin kasus akusatif. Hängen juga bisa. Hängen sebenarnya bisa dua-duanya, bisa akusatif, bisa datif, tergantung konteks. Ini gimana? Ya, misalnya gini, contohnya, ich stelle das Buch, ya, Buch auf den Tisch. Ya, ini contoh yang diikutin kasus akusatifnya. Tapi bisa juga diikutin kasus datif kalau verben yang menunjukkan suatu lokasi. Sebenarnya mirip-mirip kalau dalam bahasa Jerman biasanya kalau ada dua kasus yang bisa digunakan, biasanya pembedanya adalah antara ada pergerakan atau tidak adanya pergerakan. Kalau dia ada pergerakan di sini berarti pakai akusatif. Sorry. Akusatif. Ya. Tapi kalau dia menunjukkan suatu lokasi, ya ini taruh di sini. Ya, kalau misalnya dia menunjukkan suatu lokasi di sini misalnya nih kayak gini, maka digunakan datif. Contohnya das Buch liegt auf dem Tisch. Itu cara penggunaannya. Jadi bisa dilihat seperti itu. Misalnya, kalau gampangnya dulu aku, kalau misalnya ada subjek yang menggerakkan, maka menggunakan akusatif. Tapi kalau misalnya subjeknya adalah benda itu sendiri, ya kayak misalnya contoh das Buch, terus dia dijadiin subjek, maka dia menggunakan menggunakan kasus datif. Kalau aku cara bedainnya dulu kayak gitu. Jadi emang ada yang bisa berubah-ubah antara akusatif dan datif. Kalau untuk yang akusatif, kalau aku nggak lupa-lupa banget, itu ada Deutsch, ada Ochne, terus apa ya? Lupa. Gegen. Pur. Gegen ya benar Gegen, Für masuk, dan beberapa lagi. Kalau datif baru ada by, zu, mit, nach, von, Gegenüber masuk juga sebenarnya. Ini untuk verben yang diikutin kasus. Oke. Kasus datif. Ini yang akusatif. Gitu. Mantap. Jadi tinggal dihafalin aja sebenarnya. Oke, lanjut. Oh, masih ada nih. Oh, masih bisa. Masih lanjut. Oke, berarti dua latihan lagi baru masuk ke bab 8. Apa penjelasan gramatik di bab 8. Oke, yang ini nomor 10 cukup mudah menurutku. Ya, karena kalian cuman perlu masukin cocokin sama artikelnya aja. Apakah dia di, der, atau das. Pertama-tama di A1 pasti kalian udah belajar artikel dan ciri-cirinya. Ya, kayak misalnya contoh, kalau misalnya dia akhirannya atau misalnya ens, itu biasanya 100% diikutin memiliki artikel di. Ya, atau 80% biasanya yang akhirannya itu diikutin oleh di, yang memiliki artikel di. Kayak contoh, untuk kalau das biasanya, kalau dia huruf vokalnya itu umlaut terus diakhirin sama cen, biasanya 100% itu dia memiliki artikel das. Kayak das Mädchen, das Snubchen, das Snubchen, terus ada belum ya kalau misalnya belakangnya lain juga diikutin datif. Kalau der ya biasanya profesi laki-laki atau mungkin belakangnya r biasanya juga menggunakan artikel der. Seperti itu. Jadi kalian tinggal cari aja artikelnya. Kayak contoh nomor 1 di situation artikelnya Di. Ya, di situation. Stau. Kalau Der. stau, der stau. Good. Oke. Terus Luft Kan ya. Di Der ya. I.
Die Luft. Genau. Radweg. Der. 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 Der Radweg. Radweg. Benar. Ya, dari weg. Konsequenz. Dari weg. Die Konsequenz. Die Die Konsequenz. Konsequenz. Karena akhirannya ends. Lösung. Die Lösung. Die Lösung. Die Lösung. Zukunft. Die Zukunft. Die Zukunft. Die Zukunft. Yap. Verkehrsproblem. Das. Kalau dia apa? Problem. Kalau dia merupakan Problemnya kata asing, bahasa serapat, kata serapat. ya kata serapan asing maka menggunakan das. Großstadt, Die Großstadt. die Großstadt. Ja, Kombination, Die Kombination. Langsung connect. Ide, Das. Die Idee. Ide, Vorschlag, Der Vorschlag. Der Der. Vorschlag. Vorschlag. Oke. Kayaknya artikel udah nggak ada masalah ya. Cukup mudah juga, nggak terlalu gampang kalau dihafalin. Intinya dihafalin. Oke, yang B. Yang B ini ya kita masukin udah ada di situ juga. Kombination. Tinggal dimasukin aja. Tapi kita baca dulu aja ya. Experten suchen nach für das Verkehrsproblem in den großen Städten. In Kopenhagen fahren viele Menschen zum Beispiel mit dem denn dort gibt es breite und besondere für Radfahrer. In vielen Großstädten sind wie E-Scooter oder E-Bikes beliebt, aber die meisten Menschen nutzen sie nur und nicht auf dem Weg zur Arbeit. In La-Paz gibt es umweltfreundliche Seilbahnen, aber die sind teuer. In manchen Städten, zum Beispiel Mailand, dürfen Autos nicht mehr in die fahren. Die Lösung ist wahrscheinlich eine von verschiedenen Ideen. Kira-kira yang nomor 1 adalah Experten suchen nach. Para expert mencari jawaban. Astaga. Para expert mencari titik-titik. Lasungan kan? Ya, Lösungen. Ya. Ya, sorry. Lösungen ya. Oke, lanjut. Udah pakai umlaut ya? Pakai. Keyboardnya lagi error yang Jermannya. Oh alah, oke deh. Oke, lanjut. Nomor 2. In den großen Städten Kopenhagen fahren viele Menschen zum Beispiel mit dem. Di Kopenhagen banyak orang berkendara seperti contoh menggunakan Fahrrad. Ya, mit dem Fahrrad. Denn dort gibt es breite Radwege. Radwege und besondere Ampel. Fahrzeuge. Ampel. Fahrzeug. Für Radfahrer. In vielen Großstädten sind Fahrzeuge. ja Fahrzeuge wie E-Scooter oder E-Bikes beliebt, sangat disukai. Aber die meisten Menschen nutzen sie nur in der Freizeit. Freizeit und nicht auf dem Weg zur Arbeit. In La Paz gibt es umweltfreundliche Seilbahnen, aber die sind teuer. In manchen Städten, zum Beispiel Mailand, dürfen Autos nicht mehr in die Innenstadt. Innenstadt fahren. Die Lösung ist wahrscheinlich eine Kombination. Oke, good. Oke, kalau mau SS. Sekarang kita masuk ke gramatik bab 8. Setelah gramatik bab 8, kita ketik dikit-dikit aja. Oke, di gramatik bab 8, sebelumnya kita udah belajar juga konjungtif why. Oke, di bab, ini kan 8, 7, di bab 6, kalau nggak salah kita udah belajar konjungtif why, tapi kunen. Ya, tentang kunen. Kalau kunen, sama aja biasanya untuk membuat kalau di A2 masih belajar tentang Höflichkeit untuk membuat kalimat lebih sopan. Könnten Sie mir sagen
bisakah Anda katakan kepada saya, atau ya sebenarnya kunnen Sie mir sagen udah sopan, cuman könnten Sie mir sagen itu lebih sopan lagi. Itu untuk penggunaan konjungtif zwei di A2. Nah, sekarang konjungtif zwei-nya yang kita belajar dalam bentuk sollte dari sollen. Nah, kalau sollte ini kegunaannya buat apa sih? Biasanya konjungtif zwei bentuk sollte digunakan untuk memberikan saran secara sopan. Ya, Ratschläge geben, memberikan saran. Contoh misalnya, du solltest viel Wasser trinken. Kamu seharusnya minum lebih banyak air, tapi dalam bentuk yang lebih sopan. Man sollte auf Freizeit einplanen. Ya, orang seharusnya memplanning waktu luangnya mereka. Ihr solltet zusammen lernen. Kalian seharusnya belajar bersama. Dalam bentuk yang ya bisa dibilang lebih sopan. Walaupun sebenarnya aku pribadi dibanding sol biasanya lebih sering gunain sollte. Apalagi kalau lagi sprechen ya, biasanya aku biasanya lebih sering pakai sollte, kayak misalnya ya man sollte eigentlich viel lernen oder vielleicht viel üben, ya kayak gitu biasanya pakainya sollte. Ya biasa biar kesannya lebih sopan aja. Walaupun sol pun sebenarnya udah sopan juga. Ayo, solen gitu. Solen juga sopan. Itu untuk yang konjungtif zwei untuk sollte. Ja, also diese konjungtif zwei eigentlich benutzt man nur Banyak kan ini. Ratschläge zu geben. Ya, orang biasanya menggunakan ini untuk memberikan sebuah saran. Sampai sini ada pertanyaan, bisa noch Frage? Keine? Wenn es keine gibt, dann machen wir weiter. So Interrogativ-Artikel. Keine? Oke, skip keine Frage mehr. Oke, materi selanjutnya di bab 8 kita bahas interrogatif artikel, was für ein atau eine. Interrogatif artikel, was für ein atau eine biasanya digunakan untuk menanyakan ya sifat atau ciri-ciri dari sebuah benda. Biasanya jawaban dari pertanyaan yang digunakan menggunakan was für ein dijawab dengan menggunakan unbestimmter artikel. Berarti ya, was für ein itu menanyakan hal yang tidak atau mungkin dalam bentuk banyak unbestimmter artikel ya, atau artikel yang tak pasti. Ya kan ada bestimmt yang sudah diketahui ya, diketahui. Kayak di situ contoh, was für ein Filmprojekt möchten Sie gern mal übersetzen? Am liebsten eine romantische Komödie mit Bradley Cooper. Ya, bisa dilihat jawabannya dia menggunakan unbestimmter Artikel eine. Ya, jadi kesimpulannya adalah kalau kalian ingin bertanya menggunakan was für ein, berarti yang kalian tanya itu tidak dalam bentuk yang pasti atau yang jelas terhadap jawabannya. Misalnya contoh lain lagi, was für ein Kleid trägst du gerade? Ya, das Kleid. Das Kleid. Was für ein Kleid trägst du gerade? Ich trage gerade ein rotes Kleid. Baju apa yang kamu pakai sekarang? Terus jawab, ich trage gerade ein rotes Kleid. Saya sekarang memakai baju merah. Cuman baju merahnya kalian nggak tahu yang mana, kayak ya bentuknya kalian nggak tahu atau unklar definiert ya, nggak terlalu jelas didefinisikan seperti itu. Dan was für ein, padahal kan für itu masuk dalam kasus akusatif, tapi ini berbeda karena ini diambil dari was für ein jadi satu. Jadi für-nya tidak memainkan preposisi, tidak memainkan kasus dari akusatif. Tapi bisa juga dalam bentuk akusatif atau datif. Biasanya kalau datif, dia diikutin preposisi oleh preposisi datif di depan. Kayak contoh, di sini mit was für einem Film ist man am schnellsten fertig. Ya kan, diawali sama preposisi datif. Baru di sini diikutin einem. Was für einem Film, kan film der Film.
Kalau di datif jadi einem atau dem film. Yap. Terus di sini jawabannya sama, tetap pakai datif. Da muss ich nie lange überlegen. Saya nggak harus mempertimbangkannya dengan lama. Mit einem Stummfilm. Was ist Stummfilm? Ah, keine Ahnung. Oke, lanjut. Sampai sini ada pertanyaan untuk interrogatif was für ein atau eine. Alles klar. Alles klar, oke. Oke, sekali lagi berarti kalau misalnya ada latihan apakah was für ein atau Welsh, biasanya nanti kalian belajar juga Welsh ya, ada untuk interrogatif artikel. Kalau Welsh digunakan di jawabannya menggunakan bestimmter artikel, kalau was für eine menggunakan unbestimmter artikel. Seperti itu. Kita coba di sini aja. Oke, ada harusnya. Ini apa? Lernproblem gelöst die Antworten. 3A. Oh, ribet ya. Lalu adakah yang bisa dipakai buat latihan di sini? Kayaknya nggak ada. Berarti ini aja. Oh nih. Adakah? Kayaknya nggak ada deh. Susah nih. Oh, kita baca aja deh. Baca aja, baca. Oke, ada yang mau baca kah? Ini ada 3 nih, ada Tom Dal. Aku. Boleh angkat tangan. Aku. Siapa itu? Oh ya. Reynaldo. Saya. Bruno apa? Reynaldo? Reynaldo dulu deh. Bruno Mars. Oh, Bruno. Oke, Bruno. Berarti Bruno, Nana. Satu lagi angkat tangan lagi. Oke, Kezia. Oke, boleh. Mau digedein lagi, Aira? Aku nomor 1 ya. Pertama ya. Nomor 1. Yang Tom Dal. Ich glaube, du hast zu viel Angst vor einem Fehler. Du musst nicht alles perfekt machen. Yang ini. Salah. Ini. Dari yang Kanan. Kanan. Oh. Oke. Sorry. Entschuldigung. Vor einem Jahr habe ich meine Ausbildung zum Gebärdendolmetscher. Gebärdendolmetscher. Ja. Abgeschlossen. Das ist mein Traumberuf. Ich sorge dafür, dass die Kommunikation zwischen den Menschen klappt. Jeden Tag gibt es andere Aufgaben. Ich dolmetsche in Konferenzen, bei Behörden oder bei privaten Festen. Zum Beispiel bei Hochzeiten auf dem Standesamt. Ich begleite gehörlose Menschen auch zum Arzt. Manchmal ist es auch komisch, wenn ich in ganz privaten Situationen neutral bleiben muss. Ich bin ja kein Angehöriger, das musste ich erst mal lernen. Von Montag bis Mittwoch arbeite ich selbstständig. Donnerstags und freitags arbeite ich stundenweise für ein Gebärdentelefon. Ich kommuniziere mit Gehörlosen über Video und gebe die Informationen mündlich ihre Gesprächspartner weiter. Naja, gut. Also die Aussprache ist gut und die andere ist auch schon gut. Okay, vielen Dank. Oke, lanjut Nana. Nana? Nana udah boleh baca, Nana. Hallo, sorry, ternyata bikin mah. Carina Holz, ich habe Sprachwissenschaften studiert, weil ich danach keine Arbeit gefunden habe.
habe ich in mehreren Kursen Programmieren gelernt. So bin ich auch zu meinem Job gekommen. Ich habe bei einer Firma ein Praktikum gemacht und da haben sie einen Auftrag bekommen, eine Art zum Sprachlernen. Mein Arbeitgeber hat mich für dieses Projekt in Vollzeit angestellt und jetzt arbeite ich nur noch an dieser App. Ich arbeite mit Autoren zusammen und programmiere Übungen und Aufgaben. Man kann sehr leicht speichern, was die Lernenden in die App sprechen und schreiben. Aber wir müssen einen Weg finden, wie die App ihnen sinnvoll Feedback geben kann. Okay, also gut, du kannst schon eigentlich ja gut lesen, also gut verlesen, aber ja, du klingt ein bisschen wie Englisch, ja. Das klingt ein bisschen wie Englisch. Okay, tadi mungkin pronounce-nya, also die Aussprache klingt mehr wie Englisch als Deutsch, ya. Pronounce-nya lebih kayak Inggris. Kayak Iya, kalau bener. dalam bahasa Jerman nggak perlu pronounce yang aneh-aneh. Kayak karena menurutku sama aja kalau dalam bahasa Indonesia. Kayak misalnya contoh tadi mehreren Kursen Programmieren. Terus ya job by einer, ya sama aja einer. Kalau mau baca einer atau eine bebas, eine Firma, ein Praktikum gemacht. Terus gelernt ya Arbeitgeber, ya mau Arbeitgeber atau Arbeitgeber bebas, mau R dibaca atau enggak tergantung ya. Di Jerman juga kadang-kadang R nggak dibaca kalau di akhir, ya kalau di tengah dibaca biasanya. Man diese mit Autoren zusammen programmieren Übungen und Aufgaben. Man kann sehr leicht speichern ya, atau kalau misalnya susah berarti speichern gitu aja, Sok asik, gue aja nggak pernah ngoreksi kayak gitu-gitu banget. Kayak bahasa Inggris soalnya ini bodo amat ya. Tadi juga dia. Oke, Iya, lanjut. Was die dikasih Lernende in die App sprechen und schreiben. Aber wir müssen einen Weg finden, wie die App ihnen sinnvoll Feedback geben kann. Feedback bebas mau Inggris atau Jerman, pronounce bebas. Oke, good. Tapi ya for allem schon good. Danke Nana. Oke, terakhir Kezia. Oke. Magdalena Duda. Seit wir Jahren bin ich Übersetzerin. Ich arbeite freiberuflich. Bin also meine eigene Chefin. Die Aufträge sind sehr unterschiedlich. Auf viele Dokumente, Prospekte, Kataloge oder Verträge für ausländische Firmen. Da lerne ich immer wieder dazu. Und der letzte Auftrag war wieder mal ein Film. Das macht mir am meisten Spaß. Da überlege ich immer, wie eine Figur wohl spricht und welche Ausdrücke zu ihr passen. Manchmal habe ich sehr viel Arbeit. Dann fange ich morgens um 10 Uhr an und arbeite bis in die Mitternacht. Es kann aber auch sein, dass ich eine Zeit lang nur wenige Aufträge habe. Dann mache ich mir Sorgen, ob ich schnell wieder einen Auftrag bekomme. Ja, schon gut auch. Die Aussprache, sie ist schon gut auch. Dankeschön. Oke, kita lanjut. Oke, udah kelar sih. Oke, ich glaube, wir haben schon diese Zoom-Klasse gemacht. Also es ist auch schon fertig. Und ya, kalau misalnya mau nanya tentang grammar boleh. Tapi sebelum itu mungkin ditutup dulu. Oke, ja, Dankeschön. Ja, dass ihr da seid. Und ich freue mich sehr. Also nächste Woche, ich glaube, ich weiß noch nie, ob wir eigentlich wieder Klasse haben. Aber
Ya, Wisya Omal ya. Apakah minggu depan ada kelas dulu lagi atau enggak? Karena mentrok sama sholat taraweh. Karena udah masuk bulan puasa. Nanti gimana akan dikabarkan lagi untuk yang A2. Oke, Iya. vielen Dank alle. Danke, Herr Dan Ahmed. Auf danke, Wiederholen, Stay ya. Herr Ahmed. Vielen Yo, Dosen. Selamat Vielen Dank. puasa. yo. Guten Kalau Nacht. masih ada yang mau nanya-nanya, boleh stay. Ini karena supaya Bagas stop record aja. Oh gitu. Tanya kemana, Kak? Ke WA ya? Enggak, di sini aja. Masih di sini. Oh.